بسم الله الرحمن الرحيم. أيتها السيدات، أيها السادة، إنني وفي لحظة خشوع لذكرى أرواح شهداء سوريا ولأرواح الذين قتلهم نظام الأسد في جريمته الكيماوية الأخيرة على الغوطة، وتضامنا مع أبطالنا من رجال الجيش الحر وشعبنا الصامد ضد النظام والظروف الرهيبة التي يعيشها، أعلن افتتاح هذا المؤتمر الصحافي أنا وأخي سيادة اللواء سليم إدريس رئيس هيئة أركان الجيش الحر ذراع الثورة، رغم هول الصدمة التي أصابتنا مع أنباء وقوع المجزرة الكيماوية التي قام بها النظام في غوطة دمشق. فقد كان لابد أن نبدأ سلسلة من الخطوات والاتصالات، وكان في مقدمة الخطوات التوجه لجمع المعلومات والمعطيات المحيطة بمجزرة الغوطة وما أحاط بها من تفاصيل، لكشف حقيقة ما جرى ومسؤولية النظام في هذه العملية. والأمر الثاني سلسلة من الاتصالات الدولية والعربية تمت مع وزراء خارجية عدد من الدول الأجنبية والعربية ومسؤولين دوليين، وكان من ثمار التحرك في الجانب الإجرائي تأكيد مسؤولية النظام الكاملة عن المجزرة تخطيطا وتنفيذا حسب معطيات ميدانية ومعلومات من مصادر محلية وصديقة في المستويين الإقليمي والدولي، تعززت بتحليلات وآراء استراتيجيين وخبراء قدموا شهاداتهم فيها. وقد بين الائتلاف بعضا من ذلك في مؤتمر صحفي عقده أمس أمين عام الائتلاف هنا في إسطنبول. وبدأت مع أنباء المجزرة الرهيبة وما زالت متواصلة سلسلة اتصالات دولية وعربية مع الولايات المتحدة وفرنسا وبريطانيا وتركيا والسعودية وقطر والإمارات والأردن، أبرزت تعاطف تلك الدول مع ضحايا المجزرة ومع الشعب السوري، فيما ركزنا على ضرورة ذهاب تلك الدول والمجتمع الدولي إلى أبعد من الاستنكار والتعاطف والقيام بخطوات عملية إجرائية تردع نظام الإجرام وتضع حداً لسياسة قتل الشعب السوري وتهجيره وتدمير بلده. إن التحقيق الدولي بالمجزرة رغم كل ما يحيط به من ملابسات هو مهم، وبحث الموضوع في مجلس الأمن مهم أيضاً، وإصدار قرارات منه تحت البند السابع أمر مهم. لكن اختطاف المجلس من قبل روسيا الاتحادية المؤيدة والداعمة لنظام القتل في دمشق، وتراخي بقية الدول في مجلس الأمن عن دعم الثورة السورية جعل ما سبق قليل الأهمية، بل تحركات لا معنى لها وتلحق الإهانة بالأمم المتحدة وبالمجتمع الدولي الذين كان عليهما أن يتخذا مواقف قوية ضد الذين قتلوا ويقتلون السوريين بالأسلحة الكيماوية وغيرها، انطلاقا من المسؤوليات السياسية والقانونية والأخلاقية. إني وفي حدود مسؤوليتي رئيسا للائتلاف الوطني لقوى الثورة والمعارضة أعلن أن ما تم القيام به من خطوات في المستويات الدولية كافة ردا على جريمة القرن ال21 لا يرقى إلى أدنى الحدود الإنسانية والأخلاقية، بل أستطيع القول إن ما جرى يمثل عارا جديا يلحق بكل ما يحيط بنا من هيئات ومؤسسات ودول قصرت في الرد على جريمة مصنفة باعتبارها جريمة ضد الإنسانية وإبادة جماعية، وهي واحدة من سلسلة جرائم دولية موصوفة اعتاد نظام الأسد على ارتكابها والهروب من عقوباتها. إني ومن هذا المكان أطالب الرئيس الأمريكي باراك أوباما باعتباره رئيس الدولة الأكثر حضورا ونفوذا في عالم اليوم بتحمل المسؤولية على مستوى الشخص والدولة معا، وكذلك أطالب الرئيس الفرنسي فرانسوا هولاند ورئيس الوزراء البريطاني المستر كاميرون، والأمر موصول في المستوى نفسه إلى قادة كل دول العالم وخاصة قادة الدول العربية والإسلامية، والتي وإن دعم بعضها ثورة الشعب السوري بحدود معينة فقد بات مطلوبا منهم التدخل الحاسم والجدي لوقف مسلسل قتل السوريين بالأسلحة التقليدية والكيميائية على السواء. إني وباسم السوريين الذين عانوا الكثير من إجرام العصابة الحاكمة في دمشق وباسم المعارضة السورية والائتلاف الوطني أطالب المجتمع الدولي بالخروج من الأقوال إلى الأفعال، فقد شبعنا أقوالا ونريد أفعالا داخل مجلس الأمن وخارجه إذا ظل مخطوفا من قبل روسيا والصين باسم الفيتو الذي يحمي نظام القتلة من غضبة العالم وعقوباته. إن المطلوب تدخلا قويا يخرج آلة النظام العسكرية من المواجهة مع الشعب، بحيث تتوقف طائراته ومدفعيته وصواريخه عن قصفها للمناطق الآهلة بالسكان
وأن يتم إعلان مناطق آمنة محمية، وأن يشرع المجتمع الدولي بمعاقبة مجرمي النظام الذين أصدروا أوامر ارتكاب المجازر بما فيها الناتجة عن استخدام الأسلحة الكيماوية التي سبق واستخدمها النظام أكثر من 30 مرة سابقة. وهناك تأكيدات رسمية فرنسية وبريطانية وأمريكية سابقة في هذا المجال. نطالب بصراحة بتدخل فوري بكل الطرق والسبل للجم نظام بشار الكيماوي، والتردد لحظة واحدة هو خطيئة وعار على جبين الإنسانية. قديما قيل الوقت من ذهب، ونقول لكم اليوم إن وقت السوريين من دم، والتأخر يعني مزيد من حمامات الدم. لقد بات علينا القول إن قادة العالم والقادة في العالم العربي والإسلامي كل باسمه مطالبون بالتوقف عن اللامبالاة التي يمارسونها في التعامل مع قضية السوريين، التي هي قضية إقليمية ودولية تقع في إطار اهتمامهم ومسؤولياتهم. فثمة نظام يمارس الإرهاب قتلا وتدميرا ضد شعبه، وهو مصنف منذ سنوات طويلة بأنه نظام يدعم الإرهاب، مثل حليفه الإيراني الذي يرسل الجنود والمعدات والخبرات والأسلحة، ويشارك في قتل السوريين إلى جانب ميليشيات حزب الله صنيعة إيران وأداتها، والميليشيات الطائفية التي تشارك في قتل السوريين. لقد بات عليكم أن تقفوا بحزم ضد هؤلاء وتدخلهم في سوريا وقيامهم بقتل أهلها. إن جريمة بشار الكيماوي في غوطة دمشق التي أصابت آلافا من السوريين وقتل نحو 2000 أكثرهم من الأطفال والنساء ينبغي أن لا تمر. هناك في بيت طيني بسيط في إحدى قرى الغوطة انتشل المسعفون جثث أم في عقدها الثالث، و3 أطفال دون 10 من العمر ماتوا وهم نيام. هل ثمة من يقول مرحل بشار الأسد وعصاباته على قتل هؤلاء؟ نعم، كل من لا يشارك في لجم حمام الدم في سوريا ووقف حرب النظام على الشعب، وقف المجازر وأعمال القتل والتدمير المستمرة والمتصاعدة، يدعم مباشرة أو بصورة غير مباشرة نظام القتل، ويحمل السوريين والبشرية فاتورة ما يقوم به النظام. أخيرا أقول إننا نؤكد على استعدادنا وبالتنسيق الكامل مع هيئة الأركان العامة لحماية بعثة المحققين الدوليين الأممية حين دخولها منطقة الثوار حتى خروجها منه. وشكرا لكم. We will do the English translation, and then after that, Mr. Al-Jarba and General Idris will take questions. Ladies and gentlemen, at a moment of silence for the souls of the martyrs who've fallen in Syria, for the souls of those who the Assad regime have killed in its last chemical massacre in the area of غوطة, standing line in line with the heroes of the Free Syrian Army, our people in Syria who are facing the crimes that Assad commits against them continuously, the horrible circumstances that Syrians are dealing with. We are conducting this press conference accompanied by General Saleem Idris, the head of the Syrian Chief of Staff. We were all extremely shocked with the news of the chemical massacre which the Assad regime had committed against innocent civilians in غوطة. So we started a series of steps and phone calls to communicate. Our very first steps were moving towards gathering all possible information that's related to the massacre which the regime was responsible for, all of its details, to reveal the truth in front of the world. The second step was to have several phone calls with the leaders of the international and the Arab community, which Mr. Al-Jarba had with the foreign ministers of several countries, as well as well-known international personalities. As a result of the very first steps that we took, it became very clear to us and a proven fact
that the regime was fully responsible for committing the massacre against the innocent civilian in terms of planning and carrying out and executing the massacre according to specific information which the Syrian coalition was able to gather from its local sources on the ground, as well as experts who gave their testimony. The Syrian coalition had a press conference yesterday in which the Secretary General revealed some of that information. As the news of this massacre started flowing in, we continued our phone calls and our communication with the leaders of the international and the Arab community. Mr. Al-Jarba held calls with the Foreign Secretary of the United States, France, the UK, Turkey, Qatar, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Jordan, as well as many other countries. These phone calls revealed to us the support that these countries have for the victims of these massacres. And at the same time, Mr. Al-Jarba emphasized tremendously that it is extremely critical, it is very important for these countries to move beyond condemnation, beyond showing emotional support for the victims of these massacres. We need to translate the condemnation into practical steps that will stop the crimes which the Assad regime is committing against Syrian people, its policy of displacing them, destroying their homes, and destroying the infrastructure, the Syrian infrastructure. The international investigation of all the events that took place is important. This is something that the United Nations will deal with. It is also very important to issue a binding resolution under Chapter 7 of the UN Charter. However, the kidnap of the United Nations from Russia and those countries who support the Assad regime, and the relaxation and the ease that some of the other countries in the United Nations, the way they are dealing in their support for the Syrian cause, it makes the whole discussion in the United Nations less important. Sometimes we can say these are meaningless movements. It actually discredits the whole credibility of the United Nations and the international community, both of which should have taken very strong responses against the criminals who are killing Syrians using chemical weapons as well as other weapons against them. Myself and the talk for Mr. Al-Jarba, and in my responsibility as the president of the Syrian coalition, I hereby declare that all that has taken place in steps from the international community as a response for the crime and the massacre of the 21st century, does not reach the ethical and legal response that Syrians expect. As a matter of fact, we can describe it as a shame for all that surround us, from international organizations and countries that are yet to deal with a crime that is described and everybody agrees to as a crime against humanity and a complete massacre, and this is something that's described in international law. From here, I ask and I demand that the American President, Mr. Barack Obama, as the head of the country that has the strongest presence in the international community, to be responsible at a personal level as well as his country level. And I demand the same to be carried out by the French President, the UK Prime Minister, as well as other leaders of the international and the Arab community and the Muslim community. And I from here emphasize that although some countries continue to support the Syrian revolution within certain limits, it is very clear that after the last attack, they are required to intervene in a serious manner to stop the continuous killing of Syrians, whether by traditional or chemical weapons. By the name of the Syrians who have suffered from the crimes that the Assad regime is committing, in the name of the Syrian opposition, in the name of the Syrian coalition, I ask the international community
to move from words into actions. We have had enough with words, and we need serious steps and actions inside the United Nations and outside of it, especially if it remains kidnapped from Russia and the Chinese using their veto in the Security Council. What is required at this point is an international intervention that stops the army machine that the Asad is using and directing towards our people, so that we can stop its airplane, its continuous shelling of innocent civilians, his ballistic missiles from bombarding safe areas where civilians are living. To declare free zones, to declare no-fly zones, for the international community to start holding those who are responsible for committing these crimes, those who planned these crimes, including the chemical massacre that was just carried out. Especially that we've clarified to the international community that the regime had used chemical weapons in over 30 other instances. It is said that time is from gold, and we tell you that in Syria, time is from blood. It is very clear to us that the leaders of the Islamic and the Arab world, each with his own name and his own legal status, are required to move from the status of inaction and the way they are dealing with the Syrian case into a matter that can help stop the massacres of Syrians and to stop a regime that is exercising terrorism and terrorizing his own people, a regime that has been classified as a terrorist supporting regime for many years, a regime that is supported and similarly by his by the Iranian regime, which is sending soldiers, is sending equipment, is sending expertise, is sending weapons and participating in killing Syrians as well. The same falls on the Hezbollah militias, which are made by Iran, and we must have a clear stand against them. Asad's massacre in غوطة, which took place a couple of days ago, it impacted thousands of Syrians, resulted in the deaths of close to 2,000 people. Most of them are from women and children. This crime cannot go unpunished. It must be clear that for Syrians, for the international community, must have a turning point after this crime. In one mud house in غوطة, first responders discovered the body of a mother who was in her 30s with 3 of her children who died as a result of using chemical weapons against them. All those who do not participate in putting a stop and halting the bloodshed that's taken place in Syria, they are either directly or indirectly are supporting the terrorist regime in Damascus. At the end, we, as the leadership of the Syrian coalition, the leadership of the Supreme Military Council, we fully announce that we will cooperate with the UN inspectors mission, and we will provide safeguard for its entrance into the areas that are controlled by the rebels. Thank you. We'll take questions and answers. أسئلة وأجوبة. بهي مارديني صحيفة الائتلاف الإلكترونية. سؤالي للسيد رئيس الائتلاف، رسالة حضرتك كانت واضحة للرئيس الأمريكي باراك أوباما ولقادة دول العالم لمساعدة السوريين، ولكن ماذا عن الائتلاف الوطني وماذا سيقدم للضحايا ولأهالي الضحايا والمنكوبين والمصابين في الغوطة في دمشق؟ شكرا. طبعا يعني الواحد شو ما قدم للضحايا يكون قليل بصراحة، لكن نحن بعد ما يعني قمنا بواجبنا السياسي الآن أنا أتقدم باسم الائتلاف يعني الوطني إلى ذوي الشهداء ب يعني مبلغ بسيط أقل من القليل
هو مبلغ $1,500,000 أمريكي لذوي الضحايا والشهداء. طبعا نحن نعرف أن هذا المبلغ لا يعوض ظفر طفل صغير في ريف دمشق، ولكن عله يبلسم بعض جراح الأهالي. هذا يعني ما نستطيع أن نقدمه الآن. شكرا. نظام الصيام شبكة الجزيرة. سيدي السؤال السيد، فيما يتهم النظام السوري المعارضة وقوات المعارضة بأنها تقف خلف المجزرة وتتحدث في غوطة، تتحدث المعارضة عن أدلة ملموسة ومادية تؤكد ضلوع النظام أو تسبب النظام السوري في هذه المجزرة. هل لكم أن توضحوا لنا ماهية هذه الأدلة وكيف حصلتم عليها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا النظام الفاجر في دمشق يلفق الأكاذيب ويقلب الحقائق منذ بداية الثورة، وليس غريبا اليوم أن نسمع بعد هذه الجريمة النكراء اتهامات جديدة من قبل النظام ومجرميه بأن المعارضة السورية هي من ارتكبت ما حصل في الأيام الأخيرة. طبعا نحن نؤكد للجميع أننا لا نمتلك أسلحة كيماوية، ونؤكد للجميع أن ما لدينا وما وصل إلينا من معلومات يؤكد ضلوع النظام المجرم وعلى رأسه المجرم بشار في العمل الإجرامي الذي حصل. ولدي تفصيلات دقيقة بعد استهداف موكب بشار في 8 من شهر آب، الأول من شوال في يوم العيد، بقذائف الهاون. طلب هذا المجرم عقد اجتماع لقادة الأجهزة العسكرية والأمنية. تغيب عن هذا الاجتماع اللواء المجرم جميل حسن، لأنه كان قد أصيب في هذا المحاولة الاغتيال، وتلقى العلاج في المشفى الأمريكي، مشفى الجامعة الأمريكية في بيروت. عرضت أثناء الاجتماع على بشار أفكار للرد على الضربة التي تعرض لها موكبه من الغوطة، ومنها من هذه الأفكار الاعتداء على الغوطة الشرقية بسبب وجود إخوتكم المقاتلين من الجيش الحر في الغوطة الشرقية، وحصولهم في الآونة الأخيرة على سلاح ميندال متطور أخذوه من مستودعات النظام. لم يتمكن النظام ولا بشكل من الأشكال اختراق الغوطة، لذلك طرح على الرئيس أن يتم استخدام مواد كيماوية مكثفة ذات فعالية عالية لا تترك أثر بعد فترة. وطبعا طلب هو في نهاية الاجتماع أن توضع الخطة على طاولته بعد 24 ساعة، وفعلا بعد 24 ساعة رفعت إليه مذكرة تفصيلية بالعملية من قبل مدير إدارة المدفعية والصواريخ المجرم اللواء طاهر حامد خليل. وقد شارك في إعداد هذه الدراسة العميد المجرم غسان عباس من إدارة المدفعية والصواريخ، ونفذت الضربة ضد أهلنا المدنيين. هؤلاء المجرمون أنا نيابة عن إخوتي الأبطال المقاومين في الجيش السوري الحر نعدهم بالقصاص العادل إن شاء الله. ورغم كل هذه الإثباتات، طبعا الدول الصديقة التي لديها أقمار صناعية تعرف من أين انطلقت الصواريخ. جاءت من مطار المزة العسكري، جاءت من اللواء 155 صواريخ، ومن اللواء 127، وجاءت من المرتفعات التي تتواجد فيها قوات الفرقة الرابعة، وهذه مرصودة بالتوابع الصنعية الأقمار الصناعية الموجودة فوق المنطقة. إثباتات وأدلة دامغة، ورغم كل ذلك تلفيق للأكاذيب. التلفزيون السعودي، في بداية حديثكم تحدثتم عن أنكم تقومون بإجراءات وخطوات ملموسة للرد على هذه المجزرة. ما هي الخطوات، وهل نستطيع أن نرى في الأيام المقبلة ردا من قبل المعارضة على مجزرة الغوطة؟ السؤال الآخر وهو منذ المجزرة من الأربعاء الماضي هناك حديث عن مطالبة للجنة التحقيق بالذهاب. هل هناك أسباب أخرى غير رفض النظام عدم ذهاب هذه اللجنة إلى منطقة المجزرة؟ هل هناك أسباب أخرى تدعو هي وراء عدم ذهابهم؟ ما هو السبب؟ يعني أنا أجاوب على الشق الثاني، والسيد اللواء يجاوب على الشق الأول. جاوب على الشق
طبعا فيما يتعلق بالرد على هذه المجزرة، الإخوة المقاتلين في الجيش الحر بما يتوفر لديهم من إمكانيات وبحمد الله سبحانه وتعالى يحققون إنجازات وتقدم في كثير من الجبهات. في الدير، في مدينة الدير هناك تقدم، داخل المدينة في الجبهات في حلب لدينا أعمال ناجحة، في الجبهة الساحلية لدينا أعمال ناجحة، هناك مجموعة من المعارك في جبهة حمص تم افتتاحها في الآونة الأخيرة، كلها أحرزت تقدم. نحن لا نريد أن نطلق تصريحات نارية، نريد أن نعمل بشكل مدروس ومنظم مع الإخوة قادة الجبهات والإخوة قادة المجالس وقادة الكتائب والألوية التابعة للجيش الحر، بحيث يكون هناك رد موجع للنظام ضد القتلة والمجرمين. وأؤكد أن الجيش الحر سيبتعد عن الانتقام، ولن نلجأ إلى الأساليب الرخيصة التي يستخدمها النظام في التعرض للمدنيين. بالنسبة للشق الثاني، طبعا فيه غير قبول النظام، في الأمم المتحدة كانت طالبة ضمانات يعني لحماية فريقها، ونحن قدمنا الضمانات ومستعدين طبعا، وهذا طلبنا. اصلا نحن طالبين انه هذه اللجنه اللي هي على بعد كيلومترات قليله من دمشق ان تكون موجوده، والمفروض انه يعني غدا المفروض يعني يبدا، لانه التاخير بصراحه يعني شيء غير مفيد نهائيا. I'll do a quick translation of the few questions that were given. In terms of the response for the Syrian coalition, Mr. Al-Jarba mentioned that whatever the coalition gives will be very little compared to the massacre that our people in غوطة are suffering and are dealing with. We have completed and we continue to work politically, but from here, in the name of the Syrian coalition, in the name of the president, the coalition allocated a small amount that does not compare to the suffering that people are dealing with. It allocated $1.5 million to the families of the fallen heroes in غوطة. Again, this is a very small amount, but it is hopefully a first step towards the healing process. General Idrис, in terms of a response, mentioned that there will be a response to this massacre. The Free Syrian Army is moving forward in several of the fronts. We are advancing in Aleppo, we're advancing in Deir ez-Zor, we're advancing in the coastal area, and also we are advancing in Homs. We're not going to start by giving fiery speeches over here. You will see the response on the ground. However, we must make it very clear that we will not commit similar crimes. We will not stoop to the level of the Asad forces. We still hold very close to us the international law, and we're not going to be committing crimes against humanity such as the ones that you see committed by the Asad regime. And Mr. Al-Jarba also mentioned that we are very keen to have the UN inspector mission, especially that they are only few kilometers away from where the chemical attacks took place. We are very keen to have the inspectors enter into those areas and to collect evidence. And we have given them all the assurances. Mr. Al-Jarba gave them assurances in his name and the name of the Syrian coalition. General Saleem Idris gave all the assurances. We demand for the UN inspector team to investigate all uses of chemical weapons, starting with the غوطة. آخر سؤال لو سمحت. Last question. Omar Barbarova from Reuters News Agency. My question will be to General Idris. Actually, I have two questions. One, today, Syrian state television and Syrian agency SANA reported that in some tunnels used by the opposition soldiers, there are some chemicals found. I don't know if you're aware. What do you say about these allegations? And secondly, again, there are also reports of a U.S. ship has been in the Mediterranean which has the ability to fire cruise missiles. So are you in contact with American forces regarding any kind of target location, or are you having any tonight's in contact with them? Thank you. Thank you very much. I think the regime was lying from the beginning of the revolution, and we are not going to expect that they come today and say that they do or they did the massacre against the civilians.
and about cruise missiles and some hits from our friends. We didn't discuss this issue with our friends. We are in contact with them, but it is not discussed yet. Thank you everybody. شكرا لكم. Thank you. مؤتمر صحفي. شكرا.